Kademi iyi günler diler. Hepinize yeniden merhaba. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir. Sorularınıza yanıtlar serisiyle karşınızdayız yine. Bugünkü sorunuz tarihte fizyonomi, fizyonominin geçmişi. Bu konular hakkında merak ettikleriniz var zannediyorum. Elbette memnuniyetle cevaplarız. Öncelikle fizyonomi, yani şu anda kullandığı dil bakımından, terminolojisi bakımından tamamıyla Batı kültürü. Son 300-400 yıldır Batı kültürünün kullanıyor bunu. Bu arada yiğidi öldürelim, hakkını teslim edelim. Bir teşekkürü hak ediyor Batı kültürü. Niçin böyle söylüyorum? Biz fizyonomi alanını, efendim bu bilimsel değildir, efendim bu faldır, efendim böyle şeylerle, genellemelerle bir yere varılmaz. Efendim işte boş işlerdir bunlar. Efendim güvenilir değildir vesaire vesaire. Hani ağacın gövdesine baltayı saplarsınız. Bu denli acımasız, bu denli yerinde olmayan, iyi etüt edilmemiş eleştirilerle bunu çok baltaladık. Tarihin tozlu raflarında unuttuk. Artık ne olduğunu bile hatırlamıyoruz doğru dürüst. Dolayısıyla biz bütün bunları yaparken Batı kültürü kesinlikle gereken özeni göstermiştir konuya. Gereken hassasiyeti de göstermiştir. Öneminin farkındadır. Son derece etkin kullanmaktadır. Dilini oluşturmuştur, adını koymuştur, terim ve kavramlarını oluşturmuştur ve yoluna da devam etmektedir. Bugün bizler bu anlattıklarımızla Batı kültüründe, Avrupa Birliği'nin çeşitli ülkelerinde ya da Amerika'da nereye gidersek gidelim kapıları bize sonuna kadar açarlar ve son derece nazik ve kibar bir şekilde de bizi karşılarlar. Bunu unutmayınız. Biz hala buralarda işte konunun ne olduğunu, önemini vesaire filan anlatmaya çalışıyoruz. Hoş, biz bunun için buralardayız. Hani bu bizim sırtımızda bir yük değildir. Elbette bunları yapacağız ya da bunları yapmaktan yüksünmeyeceğiz ve bunu devam ettireceğiz. Neden? Biz kendimizden, öncekilerden öğrendiklerimizi kendimizden sonrakilere aktarmayı bir kere misyon edinmişiz. O yüzden dolayısıyla teşekkürü bu yönüyle hak ediyor Batı. Şimdi isterseniz sondan geriye doğru gitmeyelim. Baştan biraz bu tarafa saralım. Sonra Batı'ya doğru gelelim. Çünkü kaynağı Batı değildir. Batı özen göstermiştir. Teşekkürü hak ediyordur. Ayrı konu. Ama kaynağı, çıkış noktası filan, Batı kültürü filan değildir. Bunu bilelim. Efendim benim araştırma ve incelemelerim konuyu ta Uygur Türklerine kadar götürüyor. Evet, Uygur Türkleri bunu son derece etkin kullanıyorlardı. Yaşantılarını inceleyiniz. Bırakmış oldukları eserlerdeki fizyonomik bilgileri arayınız, bulunuz. Bakınız karşınıza ne kadar güzel uygulamalar çıkacaktır. Ve en önemli yaptıkları şey de şu an bizim yapmaya çalıştığımız şeyi başlatıyor olmalarıydı. Neden? Kendilerinden öncekilerden öğrendiklerini kendilerinden sonrakilere aktarma becerisini, basiretini gösterebilmişlerdir. Ve kesinlikle çok önemli bir şeyi de yerine getirmişlerdir, vazifeyi de yerine getirmişlerdir. Onları da analım, yad edelim yani. Peki orada kalmış mıdır? Elbette bu dönem dönem yükseliyor, dönem dönem yani biliyorsunuz yani tarihe göz attığınız vakit doğuşlar, yükselişler, ondan sonra çöküşler, yani bunlar hep arda ama bu doğaldır yani dünya hayatı böyledir. Dolayısıyla bu süreçler yaşandıktan sonra bunlar tekrar yeniden ele alınmalıdır. Yeniden ele alınacak süreçlerdir ve
Amerika'yı, yani tırnak içinde söylüyorum, Amerika'yı yeniden keşfetmeye kesinlikle gerek yoktur. Bir takım bilgiler hakikaten bugüne kadar o kadar önemli bir veri tabanı oluşturmuşlardır ki hani bunu önemsemeden ya da yokmuş gibi yaşamadın kimseye bir faydası yoktur arkadaşlar. Yani onu tekraren söylemek istiyorum. Yani burnumuzun dibinde bir değer var ama biz onu hani çamurun içerisinde neredeyse hani çöp şeyi yapıyoruz, muamelesi yapıyoruz ona. Bu bizim yanlışımızdır yani. Bu yanlıştan bir an evvel dönmemiz gerekiyor. Bu arada hem tarihsel gelişimi anlatmış oluyoruz hem de benim tabii serzenişlerimi dinlemiş oluyorsunuz yani. Benim de kusuruma bakmayınız yani o yönde. Evet, daha sonra Çinlilerin etkisi görülüyor. Onların etkisi nasıl görülüyor? Sistematik hale gelmede büyük katkısı var Çin'in. Şu anda da hani çok ilgileniyorlar, çok önemsiyorlar. Bahsedeceğim akışta. Ama sistematik hale gelmede önemli katkılarının olduğu aşikar. Onu şu yüzden söylüyorum. Hani devletin birimleri bir dönem konuya odaklanmış ve el atmıştır. Ve ne kadar bu konuyla ilgili o ara Çin'de ilgilenen aklı başında kişi varsa onların sözlü bilgilerini yazılı bilgi haline getirmiştir. Ve kendi kurumsal hafızalarını almışlardır. Bu çok önemli bir şeydir. Uygurlardan sonraki önemli katkılardan bir tanesidir bu. Bunu es geçmeyelim. Evet, Çinliler sistematik hale getirmede büyük katkılar olmuştur. Ama daha sonra bu orada kalmamıştır. Yani sadece orada kalmamıştır, devam etmiştir. Nerelerde devam etmiştir? Osmanlı'ya uzanan süreçte tüm şeyler, kültürler bundan etkilenmişlerdir. Yani fizyonomi geçmişte kimlerin radarına girdi derseniz, isterseniz oradan bir yol haritası çıkartayım sizlere. Fizyonomi geçmişte kimlerin radarına girdi. Bakalım şimdi. Şimdi Doğu kültüründe bir kere bütün bunlar olurken hani Uygurlar dedik, Çin dedik vesaire filan ama önce Doğu kültürüne baktığımız vakit dönem dönem ya da coğrafya baktığınız vakit Fahrettin Razi, İmam Şafii, İbnül Arabi, Gazali, İbn Sina, Erzurumlu İbrahim Hakkı, dönemleri birinin önünde birisinin arkasında olabilir sıralaması söylediklerimin ama bu bütün isimler çok önemli isimler arkadaşlar. Ve hepsinin radarına girmiştir. Hepsinin de odaklandığı ve o konular hakkında eserleri vardır. Ve bu adamlar yani boş adamlar değildir. Bakınız bugün bir Fahrettin Razi ile bir sohbet yapabilmek için nelerimizi verirdik. Bunlar 17-18 yaşındayken konuşuyorlardı. Görecelilik kanunu konuşuyorlardı kendi aralarında. Yani öyle insanlardı. Dolayısıyla onların ilgilendikleri, radarlarına aldıkları konular şu anda biz ilgilenmeye çalışıyoruz. O yüzden bunları hani küçümsemenin ya da değersizleştirmenin kimseye bir faydası yoktur. Onu yine tekraren söylemiş olayım. Peki sonra Roma kültürüne gelelim. Yani tarihin akışında sayı verin deseniz yani 4 ünlü filozof sayı verin deseniz Platon, Aristo, Sokrat, Hipokrat. Yani ben doğu batı filan diye ayırmıyorum yani. Bu adamlar da çok önemli adamlar. Yani bugün Hipokrat dediğiniz adama tıbbın babası işte. Dolayısıyla ve devam etmiştir yani orada kalmamıştır. Dediğim gibi yani doğuşlar, yükselişler, çöküşler vesaire Roma da bundan payını almıştır, nasibini almıştır. Dolayısıyla ondan sonra boşta mı kalmıştır? Hayır, yine boşta kalmadı. Çünkü konu önemli bir konu, konu değerli bir konu. Konunun veri tabanı var arkadaşlar. Bu veri tabanı ve bu algoritması olduğu sürece bu daha
yüzlerce, binlerce yıl devam ettirecek. Biz onun ondan sonra bunun yardımcısı, bunun taşıyıcısı şeyini üstlenmişiz. Yolumuz uzun, yükümüz ağırmış gibi görünüyor. Peki devam etmiştir. Kimle devam etmiştir? Onları sayayım size. Johann Caspar Lavater. Çok önemli bir adam. Galle. Johann Gottfried Galle. Çok önemli adam. Giambattista della Porta. Tabii yani 1600'lerin sonu 1700'ler falan adam otorite yani o yıllarda. O konunun otoritesi kabul ediliyor. Son yıllara geldiğinizde yani işte yaklaşık ölüm yılları 1910-1930 yıllar arasına falan tekabül ediyor. Yanlış hatırlamıyorsam en yakın birbirlerinden şey olabilirler. Karl Hütter çok önemli adam. Cheiro bugün hala işte fizyonominin otoritesi, en son otoritelerinden bir tanesi kabul ediliyor yine Batı'da. Evet, bunlar hep Batı kültürüyle ilgili saymış olduklarımdı. Daha sonra Osmanlı geldik, sıra geldi Osmanlı'ya. Osmanlı'da bir kere Sultan Abdülhamit Han. Az boz değil, Kanuni Sultan Süleyman'dan sonra 33 yıl tahtta kaldı. Ve bu süreler boyunca da kurumsal hafızaya öyle önemli bir hizmeti oldu ki akıllara ziyan. Yani şöyle katiller, caniler, işte hırsızlar ne kadar fenalık eden adam varsa şeylerde, mapushanelerde bunların fotoğraflanmasını sağladı örneğin. Dolayısıyla kurumsal hafızada şu anda yerini almış yaklaşık yanılmıyorsam eğer 33 bin, 35 bin seviyelerinde fotoğraflamalar var. Özellikle baş parmak fotoğraflamaları. Yani eşleştirmeler. İşte hırsızların elleri, canilerin baş parmakları vesaire. Yani böyle şeylerle, sonuçlarla, fena sonuçlarla fiziksel özelliklerin, dış görünümün eşleştiren fotoğraflamalar. Bugün işte bilimsel olmayan arkadaşlarıma sormuş olayım. Yani bilimsel bir faaliyette kaç tane denek kullanılır? 300, 500, 1000, 33 bin, 35 bin fotoğraf diyorum arkadaşlar. Evet. Bazı yapılan çalışmalar var. Adamlardan bazıları Batı kültüründe kilise papazı. 7 yıl boyunca kiliseye gelen kişileri inceliyor, notlarını alıyor. Bir hesap edin, 7 yıl boyunca kiliseye gelen kaç kişi vardır? Kaç kişinin notları o veri tabanının içerisine girmiştir? Yani bunlar çok önemli çalışmalar. Dolayısıyla hani küçümserken ya da burun kıvırırken hani ben dönüp bir defa daha düşünmenizi ya da etüdünüzü biraz daha dikkatli gözden geçirmenizi şiddetle tavsiye ederim bu türdeki arkadaşlara. Peki hadi Osmanlı kültüründe dönemsel olarak hani Abdülhamit Han'ı söyledik ama hadi eleştirdiniz diyelim. Yani A kişisinden niye örnek veriyorsun da B kişisinden örnek vermiyorsun diyenleriniz olabilir. Peki hani kişiselleştirmeyelim ve kurumsallaştıralım. Enderun mektepleri bunu kullandı, değil mi? Enderun mekteplerinin giriş kapısının, cümle kapısının üzerinde bir şey yazıyordu. Ne yazıyordu? Burada hiçbir balık uçmaya, hiçbir kuş yüzmeye zorlanmaz. Değil mi? Bunu şimdi efendime söyleyeyim işte sosyal medyada paylaşımlarda falan kullanıyorsunuz. Gayet güzel. Ama anlamını şöyle bir düşünelim. Yani kısacık bir dakikanızı sadece ne söylemeye çalışıyor bir düşünelim bakalım. Evet, balığı uçmaya zorlamayacağız. Kuşu da yüzmeye zorlamayacağız. Bunun yolu nereden geçecek? Bunun yolu fiziksel özelliklere bakacağız.
ve insanı tanıyacağız. Daha iyi tanıyacağız. Ondan sonra onu yönlendireceğiz. Hayata yönlendireceğiz. Ama özel hayatına yönlendireceğiz. Daha güzel yollara, daha doğru yollara. Ama iş hayatında yönlendireceğiz. Daha güzel işlere, daha doğru işlere. İş ve özel hayat dedik. Yani bu ikisini zaten çözdükten sonra geriye ne kalıyor ki? Evet, Enderun mektepleri bununla çok ciddi ilgilenmişlerdir. Geçmiş videolarımda da söylemiş olurum. Belki tekraren olmuş olacak ama büyükçe bir salon düşünün. 42 kişilik bir heyet. Hepsi kıyafetnameci. Fizyonominin eski isimlerinden birisidir kıyafetname. Ama bugün kıyafetname deyince üzerimize giydiğimiz kıyafeti diyor insanlar eşleştiriyor. Hala tanım olarak öyle kullananlar bile var. Hani kıyafetin hani kavram karşılığını bilmeyenler var henüz. Dolayısıyla 42 kıyafetnameci oturuyordu. Efendim karşısına geliyordu çocuklar ve gençler. Deniyordu ki efendim bu subay edin bunu. Bunu öğretmen edin, muallim olsun. Evet, bir diğerini diyordu tabip olsun. Bir diğerini diyordu ki bunu esnaf edin. Bu ticaretle uğraşsın. Evet. Dolayısıyla hani geçmişine baktığınızda bunları göreceksiniz. Evet. Osmanlı'yı ve Enderun'u etmiş olduk, konuşmuş olduk. Geçmişte bunların hepsinin radarına girdi. Evet, geçmişte bunlar oldu. Geçmişte geçmiş deyince Amerika'da kullandı bunları. Avrupa Birliği de kullandı. Dediğim gibi son 300-400 yılın etkisi içinde hala onlar var. Peki günümüze gelelim. Hani günümüze gelelim ya da yakın tarihe gidelim. Yani son 10 yıllara, 20 yıllara, 30 yıllara, 50 yıllara, hadi son 100 yıla gidelim. Yani geçtiğimiz son 100 yıla gidelim. Kimler etkin kullanıyor onlara bakalım. Sırasıyla sayıyorum. İsrail, Amerika, Rusya, Çin, Hint. Unuttuğum var mı? Ben zannediyorum yok. En etkin kullananlar şu anda bunlar. Evet, hepsi de çok etkin kullanıyorlar. Yani bugün o Avrupa Birliği'nin ve Amerika'daki herkesin birden bildiği büyük endüstriyel kuruluşlar ya da son derece büyük ticaret hacmine sahip kuruluşlar bugün işe alım süreçlerinde fizyonomiyi fena halde kullanıyorlar. Yani adamlar bir anket hazırlıyor. Anket hazırlayanlar, anket hazırlama tekniğini bilenler yani bilenler bilir. Öyle sorular soruyor ki onun mizacına yönelik. Ondan sonra fiziksel özellikleriyle onu eşleştirmek için fotoğrafıyla, efendime söyleyeyim bazı mimikleriyle vesaire filan eşleştiriyor. Bugün General Electric'te sadece bu ön fizyonomik şeyle %80'ini eliyor adam. Tabii. İşe alımlarda sadece fizyonomik bilgilerle %80'ini eliyor. Geriye kalan %20'si işte onu ileriye taşıyacak kişiler. Bu yapılabiliyor işte. Bizler de yapabiliriz yani bunları. Bu sadece işe alım süreçleriyle ilgili konuştum ben. Çin'i biliyoruz. Yani sokaklarda artık adım başı kameralar. Hani parmak izlerinden tanımalardan tutun da göz retinasından tanımalardan tutun da yüz tanımalarından tutun da taramaları vesaire filan. Çok son derece etkin kullanıyorlar. Hatta adamlar bunu almış durumda yani Çin'de. Yani o kadar iyi etkin bir kullanım var ki kameraları hani özel hayatlarına bu kadar girişi ondan sonra Çin'de bazı rahatsızlıklar da yok değil. Aynı şekilde hani bazen işe alım süreçlerinde filan da o rahatsızlıklar oluyor. Yani olmuyor değil. Çünkü son derece isabetli sonuçlar çıkabiliyor yani oralarda. Evet. Yani geçmişten günümüze hani şimdi şöyle bir taramış olduk. Bir de eski isimlerden bahsedelim. Eski isimler hani fizyonomiden önce ne kullanılıyordu? İşte ilmi firaset. Yani firaset dediğinizde siz söyleyin insana ve
kısaca tabiata diyelim. Bakar hani dağa, dereye, ağaca, bitkiye, suya, yani bunların hepsine birden bakar ve bir öngörüde bulunur. Arkadaşlar biz tabiatın bir parçasıyız. Hani tamam, yıllar geçti, zamanın ruhu değişti, kabul ediyorum bunların hepsini ama biz hala tabiatın bir parçasıyız. O yüzden o parçası olduğumuz tabiatı bize söyledikleri var. Biz sadece bunları dikkate alınız diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Bunları dikkate aldığını, örnek ver. Yani yapmıyor muyuz? Yani bir ağacı kestikten sonra, değil mi? Kesildi ağaç. Ağacın halkaları var biliyorsunuz. Kestikten sonra görünen ve dışa doğru gittikçe açılan halkaları var. Değil mi? Bunu pek çoğunuz bilir. O halkalara baktığınızda 200 yıl önce mevsim kurak mı geçmiş? Anlayabiliyorsunuz. Öyle değil mi? Pek çoğunuz bilir bu örneği. 300 yıl önce ağaçlar yan yanayken daralmış o. Daralmış, strese girmiş. Daha sonra demek ki etrafındaki ağaçlar açılmış olabilir, kesilmiş olabilir, bir feraha çıkmış. Ondan sonra ne olmuş? Çizgiler düzelmiş. Oradan okuyorsunuz işte. Satır satır okuyorsunuz. Arkadaşlar, tabiatın parçasıysa, insan da tabiatın bir parçasıysa ve insanın üzerinde de bir takım belirtiler, izler, göstergeler var ise bunlar okunabiliyor diyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz. Yine herkes hayatına elbette bakacak. Yine herkes hayatına devam ettirecek. Ama gözümüzün önünde bir yığın bilgi varken ve bu bilgileri ortaya çıkartmak mümkün iken, bu mümkünlüğün en güzel araçlarından birisi de fizyonomi iken, bunu önemsizleştirmenin, değersizleştirmenin, burun kıvırmanın, küçümsemenin vesaire falan filan kimseye bir faydası yoktur. Evet, fizyonominin tarihi, geçmişte fizyonomi konuları ve İbrahim Tamer Toker'in serzenişlerini dinlediniz. Bize sosyal medyadan ulaşabilirsiniz. Web adresimizden ulaşabilirsiniz. Lütfen videonun aşağısında yer alan yorumlara duygu ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz, yorumlarınızı yazabilirsiniz ya da taleplerinizi de yazabilirsiniz. Onlardan çok besleniyoruz ben ve ekip arkadaşlarım. Serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. Her şey gönlünüzce olsun. OMW, on my way to you. Good at what I do. I'm OMW. OMW, Artlist.io. good at what I do. I'm OMW. Watch me walk away, putting myself on display. 1, 2, 3 a day. I'm on my way, on my way. I'ma have you on tiptoes, watching my diamond afterglow. I know you wanna take me home. I'm on my way, on my way. Music licensing reimagined. OMW, on my way to you. Good at what I do.